Kampung gua. Halo, ada. Lapar bener lagi ya. Terus rape. Ini goceng-goceng ini. Beli apaan ya? Beli ketoprak juga ya? Ah, udah lewat. Beli gua ketoprak. Apaan? Gerobak. Ambil aja di rumah. PA banget. Ketoprak. Lapar buat gua. Masa goceng ketoprak ini mah kerupuknya doang. Talangin dulu, udah cepetan ah. Ah, udah minta tolong nalangin lagi, suwe banget ah. Sopan-sopannya yang meroe, suwe banget ah. Mau mana, Pak? Mau ke depan, Pak RT, isi bensin. Nah, ini Pak, si RW nitip ketoprak. Saya buru-buru ya. Ada tamu nih, ya. Tapi agak lama nih Pak RT. Gak apa-apa, itu cabenya 4 ya. Pokoknya saya isi bensin dulu. Tapi ini duitnya 5.000 nih, gimana nih? Ya udah tambahin aja dulu. Lah, itu saya juga. Saya ntar bensin isinya kurang dong. Udah Bapak beli bensinnya goceng aja, itunya ketopraknya cepat ya. Ya udah Pak, saya pamit ya. Nitip sih nitip ini, duit cuman goceng lagi. Gimana sih Pak RW nih? Gue isi bensin mendapat setengah liter ini mah. Dasar RW medit dah. Jalan dulu dah. Ngapain Dul? Ya Pak Made, lagi ngelap-ngelap motor Pak Made. Dul? Ya Pak Made. Minta tolong dong, beli ketoprak buat Pak RW. Saya takut lama. Soalnya di pom bensin ngeri ngantri. Aduh, saya juga mau jemput anak saya ngaji Pak. Waduh, gimana ya? Tolong dong, kasihan Pak RW tuh. Ya udah nggak apa-apa. Kok goceng doang Pak? Saya dikasih cuma segitu, 5.000. Pedas nggak nih? Waduh, ntar dulu. Saya juga lupa-lupa inget nih ya. Berapa tadi ya? Ya udah kasih namanya dah. Ini 5 Pak. Ah, ini 6. Ya, ya Pak. Oke, tolong ya. Ya, siap. Aduh, mau beli ketoprak duitnya goceng. Kebanyakan nomboknya ini mah. Mana mau jemput bocah lagi. Nah, Pedro nih. Pedro. Mau minta tolong. Tadi Pak RW nitip beli ketoprak. Saya mau jemput anak nih ngaji. Ya, aneh mau ngedayung nih. Ngedayung apa nih? Nyapu. Aduh, sebentar deh. Ya udah deh. Pedes gak nih? Pedesnya cabenya 8. Oh, goceng lagi mana dapet ini? Tadi Pak RW ngasihnya goceng. Nanti pinjam siapa kek? Ya, kena nombok ini begini nih. Iya, nanti pinjam siapa kek? Saya buru-buru nih. Ngaji. Ya. Saus bang. Saus, pakai saus. Kecap. Kecap. Nah, gondrong. Dong, minta tolong dong. Tolong apaan? Beliin ketoprak. Beliin ketoprak? Iya, aneh disuruh. Suruh siapa? Suruh Pak RW. Lu disuruh nyuruh lagi. Ya. RW yang nyuruh? Iya. Nah, sini. Goceng. Iya, dikasihnya segitu. Oh, pedes kan nih? Pedes. Cabenya berapa? Cabenya 10. 10. Iya. Ya udah, ntar gue yang beliin. Gua tahu seleranya RW. Cuma goceng. Wah, merki, bener-bener merki si RW emang. Ya. Goceng. Kalian bayarin ya, tolong. Tuh? Wah, bisa banget lu Pedro. Nitip beli ketoprak duitnya goceng. Bener-bener emang si RW. Biarin gua kerjain sekalian. Gua masih ada dendam nih. Kemarin bikin KTP, gua susah banget dipersulit gua. Bang. Ya jadi belum, Bang? Mas. Toprak, Mas. Ya, Bang. Toprak bikin yang pedes ya. Cabenya 15. Apa nggak salah tuh, Bang? Agak lah, udah bikinin. Tapi mahal, Bang. Gimana tuh? Berapa sih gua bayar udah bikinin? Ya udah ya. Ini, Bang. Apaan ini Bang? 5.000 Bang? Gua tadi disuruh sama RW, ntar lu tagih aja sama RW ya. Gimana sih? Nombok gini dong. Wah, payah. Bos, gimana nih, Bos? Udah nggak apa-apa, biasa RW. Wah, ya udahlah. Nah ini RW, biarin gua kerjain. Bikin kesel gua aja sih. Moncor-moncor, biarin. Tuh, gimana sih Kobra? Seruduk aja. Ora bero. Wah, ini ketopraknya Pak RW ini berantakan begini nih. Aduh, gimana sih Kobra? Ini gua nggak mau tahu pokoknya. Tanggung jawab lu. Rapihin. Anterin ke rumah Pak RW. Pak RW kiye. Beres banget. Aduh, asem jere ah. Gimana? Gimana? RW, topraknya kiye. Aduh, ini ketoprak apa rujak sih? Aduh, suwe banget RT gue dikerjain. Ini cabenya banyak banget ini mah. Aduh, suwe banget RT, aduh. Aduh. Pedas. Aduh. Assalamualaikum. Bentar tanda tangan surat pengantar, we. Benar lu datang lu. Lu ngajar mulu. Aduh, apa aja. Aduh, baru ketoprak. Aduh, batu. Lu kagak ada terima kasihnya lu. Datang. Dah, lawan Mas emang malu, we. Lawan bener. Dasar RT lu jago. Ngelawan Bang RT. Lah gua dikejar-kejar. Ayo bangkit segera, raih.